Rohingyar torfóttun héndilla mikká ói giyói, ek hátkana 5% lot faiyé néki? Gura 100% ibín añár dase appainor bútore, añár kontrolor bútore héndilla dawa goré. Toi ziyánor zoriya añára gura táite fúinni, e dase galgune beng moro hoóde. Toi Rohingyar halottú, Rohingyar sifator bútore híyan ekkán asé, galgune beng moro de híyan. Toi loiya anoiya aner, loiya lor, hoiya hár. Te mazottún ei 5%, 10% Rohingya kessú lot faiyé de híyanor zoriya nizor nize fura 100% dawa goré. Ziyánor zoriya fura jurumor sáza ziyán asé, íbattú luwa foré, tar matá uore luwa foré. Toi ibadottor mazé noiya noiya ór, te hás gorí Mongdur mazé yó ziín naki cúnar doinna ókkol asé, ítara cúdor rebar mamala yó ottor mazé cúru gorér. Toi ín hom manúic hísabe ín maincóttu lukaiya no, cupaiya no. Kiyólla Mongdur mazé añára aiccí de thaimor mazé hon manúiccúa córab háito, hon manúiccúa gaza háito, ín eçe manúic ziín asé ín beggúnottú siná, siné. Kiyólla manúic hom, córabor duan kula hali mili ekkán accíl de, e Mongdur mazé fisór rastar mazé. Toi honnúa manúic zaiyóre córab hár, ére ín manúic mar hámaijja. Siné. Te hétolla héçe honókkan jurum lukaiya de cupaiya nái. Ze honókkan hás gorí boddo jurum óile. Gura gara ziín asé, híin lukaiya tukaiya táke de. Boddo jurum ziín asé, jaraim ziín asé, híin lukaiya nái. Hás gorí cúd, nicá, zuwa, zena, iín héçe maincóttu farar mazé honókiye goijjé néki, beggúne zane. Toi aijja e farailla zani néki, tar foddin oinno farailla yó zani zagói. Te hétolla, toi híinottún maincé hás gorí ar héçe, kiyó híinottún dase sef tákibolla kucíc goittó. Te héndilla, mani bahár surot añí Maulana Nobiyun sábore hoitám saidde, añárar héçe hás gorí ziín jaraim bodda jurum ókkol goré, iín lukaiya honíkkattú nái. Toi híyar baade zettór mazé noya noya dabai ola ókkol bicí uiththé. Toi bicí héçe mosjidor loiyóre taalluk raké de héndilla. Mosjidor motowalli hoó, mosjidor zimmadar asé de héndilla, otóba modorasar zimmadaror bútore, otóba mosjidor zimmadaror bútore asé de maincé ham ín goró. Toi endilla uddúa hóbor añára faiyí de, dabai olar thiañ mosjidot otóba modorasat no lode óile, kiyólla beggún honó hámaka héçe dabair ham gorí bóli duniyair manúic, Arkanor manúic beggún dase iman nái, ítarar bútore eklas nái, héndilla de no. Añára yó de Arkanor bútottún, onára yó de Arkanor bútottún. Te añára yó de Arkan Rohingyar bic. Te héçe kiyá de eklas ola maincóttun iman ola ki nái né, te hítara zará naki imanoré zahir goijjé, zará nizor eklasore zahir goijjé, ítarare tar foddin gáñthir mazé loi zaiyóre ek rait, dui rait, tin rait, héndilla foijjonto bon gorí raikké de, beca beci, héndilla sobutor sáte hóbor asé, sobutor sáte. Bout moloi ókkole tará ki hoiyé, ibar hamani sóiyi no, ibar hamani kobul gorá no zaibou. Toi héndilla hoiyé de híyanolla bóli aré dui rait gáñthir mazé táka foijjé. Toi héndilla bout manúic mosjidor mazé, zettór mazé héndilla sañda ókkol bicí der, hoilé gáñthit za forer. Bicí manúic mosjidottún hotá taalluk gorí aré góror mazé nomaz dua foredde asé. Yáto oinno honó duró Arkanot zaiyóre nomaz dua foredde asé, fara híyanottú bad diyóre. Toi ahér anjam dui, mainc, Allar ottún, zettór mazé ahérottú zai zaiyóre honó ekkán mosjid madrasa ei dabair thiañ no golode, sañda no lode, bas no accíl. Te héndilla hárami thiañ loiyóre zodi Allaye hoódde ki añár gór tuáñrttú hárami thiañ loi sola foillé, añár gór añáttu híyan no lager. Allaye kaferor zoriya héndilla mosjid madrasa ín bon gorí félaiye. Aste aste ekkán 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 cúru. Ín hoilé de tor no maner, zará hoór ítara aró juruat goré, tui hoi kiyólla, hoi ki, hoilé kiyólla añáre? Toi hín beggúne hoiyó fare. Yá yó Kemor mazé hone dabar ham gorér, hone zena gorér, hattú fistol asé, hone guli dóri dhaháñti gorér, iín beggún, beggún hoi fare. Uggúa gura fuaindé hoi fare, moulovi sábe hoi fare. Tui ar kem yiánor mazé, uánor mazé fonná no forer, te yiánor mazé fonná forar, tui moulovi sáb ókkol delle naki Arkanor mazé óil, fottek fara fara jamiya. Fottek fara fara jamiya óigil goi. Te ódede Arkanot ze mamala óil, hé hín ódede ehón kemor mazé ór. Fottek keme keme ehón madarasa, mosjid madarasa. Uánot añára no zaiyum. Héndilla ówa foredde ki? Uite ó kemor mazé ziyán mosjid bainde, yián fuisá loi, dabai loi bainde de. Te hér bútore zara ki iman ola asé, tara hoódde ki añára yián kiyólla zaitam? Añára yiánor mazé foijjum. Toi gomolla goille yián, zahiran ektelaf mikká ói giyói, fitna fasad mikká ói giyói. Etolla añárar Moulana Nobiyun sáb onottún yiánoré tahkik goríyaré mamala yiánor uore zon accíl de, hádisor tahkikor mazé no. Zibá one hádisor tahkik goríyaré ekkán lamba thaim one zaya goijjón, yiánor mazé tahkik no gorí koumor uore endilla azab iín kiyólla aiyér de Arkanor lóti. E cúdu bana dabar ham de zenar amonor zoriya. E dabar ham tabbigiri maincóttun cók foida ói gil goi Arkanor mazé. Añí gorí faittám. Bolke nizottú aró nizor bafmattú dó cók ói gil goi. Añár fuaye ham yián de faittó, añár fuaye aijja militarit loiyaré taalluk rakító bóli, mani tabbe gorí faittó bóli aijja zulum yián añárar uore no óito. Héndilla maincóttu cók foida ói zagói. Kiyólla ze zagar mazé ham ziyáne torokki fa, ziyáne uruj fa, híyanor mazé ei uruj o híyan zaibálla beggúnottú cók foida ói zagói. Ehón ar kemor mazé adde Arkanor mazé dabar ham bade honó ekkán udda nai ar. Oinno ham tuáñre goitté no dibó. Oinno ham goródde óile tuñí híyan loi mumkin urujot zai no faribá. Kemor bútore ekkán gura miska duan dódde óile, fan sigaret besódde óile híyan loi tuñí mumkin zai no faribá. Mumkin kile zai faribá de? E dabar ham ekkánor zoriya. Tuáñre dawat dibó de, tuñí dabar ham goródde óile. Híyan beggúne hoi fare, zon foti foti hoi fare, ar kemor mazé hono dabar ham gore. Héçe baade bar kule dó manúice hoi fare de ki, folana uti dabar ham gore, iti dabar ham gore. Beci sa moloi adde mastor. Híyan añí guruf uggwar mazé hoiyum bóli mamala beci bodda ói gil goi. Dabar ham ziyanor mazé gore héçe beci sa fora leká, dini ók, duniyabi ók. Ítara goródde. Bos boniyaré. Toi uitará, ó zattú kessú nai, ítara añça, añça bad de. Ítarattu to kessú nai. Ítara hoó, "Tui yián tui uáñt loi za, híyan tui yiáñt loi za." Ítara gour banai de. Zendilla fura Rohingya, Mog Bormar dabaire gour boinne, kiyólla honó uggwá Rohingya eén sabit nai de, e dabai híyan, inor sac gore de híyan. Kiyólla zere simpine timpene híine sac gore, ere honó uggwá de Rohingyar hañsar de baza nai. Toi Rohingya iín bana fura Bormar mazé, e Mog adde Bormar dabar hamor mazé fole Rohingyare gour banai de. Te amatta Rohingyar torfóttu ar amatta ar hotukkun Rohingyar gour banai de honnínore, iín alem adde mastorore. Hítara zoriya ham iín gora baiye fole cúru. Toi hítara Rohingyar bútore ziín fonná sára, hítara hítarare gour banai. Etolla hoódde, onottún malumat táka foribó. Ziyánor zoriya añára ei foijjonto, aijjó foijjonto ei borbadir mazé así de, ei ham hínor zoriya. One zodi hínor mazé zodi ei zedukkún fotowa, zedukkún cer curuat one niyalor, ódode hínor mazé one hínor mazé one aró ekká goríyaré hawa dor. Ziyánor zoriya oin arekkána gorí zolibo, ham hínor mazé arekkána gorí mumkin zaibo de héndilla mikká sabit mikká, héndilla mikká bac dahá zar ze onor boyanor zoriya, onor tehkikar zoriya. Etolla híin tehkikat no goríyaré, e añárar koum borbad óiye de, e cúdu dabai adde, e zenar zoriya. Kiyólla ze dabai ham gore, hítattú biçi 500 tákileyó, híte zar mone hoó, zar Arkanor mazé, Arkanor thaimor mazé, zibá mone hoó íba te tuli, loi zai faitto tuliyaré. Ar zonor biçi yó logil goi de endilla hóbor asé. Ar ARSA zaiyaré, ARSA gilde ham ekkánor mazé, lastot ARSAttún ham hínor mazé bazi zai faijje. Te beci manúic baiye tíye de, ei cúdu ei zena gorédde, ei dabaikur. Kiyólla hítara ei ARSAttú alok goríyaré ham hín gorí nofarér, ARSAr dhoore. Tóile ARSAttú ham hínoré goríbolla buliyaré ARSAr loi bazi gilgói. Ehón ARSAr loi bazi zai baade óde bebagor sáte gorér. Tóile ARSAttún bodnami, ARSAye zena gorér, ARSAye dabar ham gorér. Beggún ARSAr matár uore uiththé. Etolla onora hás gorí añárar koumottú ehón madarasa donottú aró cúdu bana jihadolla monnán yián foroz. Madarasa, kemor mazé madarasa diyana foroz. Ze madarasa Arkanor mazé dil, fottík fara fara jamiya óil. Ki faida óiye? Yá yó de aiyóre ham yián ire cúru goijjé, jamiya gorér, sanda gorér. Ar de asé, sanda cúdu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame jihadolla no sanda goijjé, elemolla sanda hoçé goijjé de. Modinar mazé ashabe suffa hoggúa accíl, ítaralla kissú hána de giyat intezam goijjíl de. Endilla gorí sanda gorón, endilla gorí zibbat diyaré, edara ókkol goríyaré, madarasa, hefzana, í mosjid goríyaré, ínolla sanda goijjíl de hoçé asé, Islamor mazé endilla goríyaré. Sanda goijjíl de bana elaniyar sáte cúdu jihadolla na. Ar sanda doiya yó hondilla goríyaré bec gorí dibo. Nam, dille aijja añí uttor diya bec dim, uttor bec dim. Yián jihadolla buliyaré sanda gorón. To aijja añárar hon mouloviye jihadolla sanda gorér? Zibá gorér híbare golai der. Zibá gorér híbare lagai der. Uldha ói giyói mamala. Jihadolla ehón sanda gorér dóile híte mani híte uggúa bodda mujorimor bútottún. Madarasalla sanda gorér dóile híte uggúa bodda Islamor hádemor bútottún. Begairot hodún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.